Salut, on se retrouve pour une nouvelle vidéo du jeu de bateau que je vous avais parlé. Vous vous rappelez, le jeu que je vous avais parlé de bateau où on doit exploser. Cette fois, je suis avec le bateau noir. Vous vous rappelez le géant que je vous avais dit qu'on fait essayer d'avoir. Je l'ai eu et on est presque. Lui, je peux m'acheter, mais je m'en fous, c'est de la merde. Lui, il est cool. Mais je vais attendre pour acheter lui, moi. D'acheter le meilleur bateau. Bon. Alors, on va partir avec un bateau classique. Voilà. C'est cool. Il y en a qui vont se demander pourquoi je ne joue pas avec le jeu en bateau noir. Parce que avec le jeu en bateau noir, tu vas peut-être plus vite. Bah, sauf que, du coup, je vais plus vite, mais vu que tu es plus grand, les autres vont te toucher plus facilement et se faire plus de sous. Là, ça va être plus vite. Et sauf qu'en plus, je suis trop forte. Je suis chaud avec ce bateau-là. Ouh, ça va être cool. Petit bateau qui vaut 50 000 de merde. Comme ça, moi, je vais me faire un peu de pognon. Je vais comme ça. Oh là. Lumière rouge. Ça part là-bas. C'est qui me tire dessus? Oh, lui, là. Je vais un peu chier. Pour là-bas. Oh, j'ai eu un sale tête d'aigle là. Bon, je tirerai la partie là. C'est que de la merde avec un géant. Hop. Enfin, partir avec le tout petit bateau, le plus petit. Et là, ça va être difficulté totale pour eux. Alors, voilà, c'est cool, il est parti. Ok. Arago, c'est pas le premier de la partie, lui. 4 mecs. 4 mecs est mort. Une fois. 0. Il faut tenter de le démonter. Bon, déjà, si j'arrive à me toucher, ça serait bien. Voilà, c'est bon, au revoir. Juste pour faire le gars. Bâtard. C'était qui déjà? Attends. Argo, ça dit une petite alliance? Pourquoi ça marche pas ça? Bon, pas grave, je peux dire ça comme ça. On va jouer comme ça. Oh, lui! Ouh, c'est un bateau de tir. C'est ça, foncez-moi dedans. Hop là! Fusillé. Fusillé vite fait, lui. Hop là, lui c'est fait. Oh, c'est sérieux le truc de l'eau. On va tirer sur le capitaine Tom. Plus ou moins. Hop! Capitaine Tom est mort. Lui, on va essayer de le tuer. Et voilà! Lui là-bas, là, il me plaît pas. Coucou! Hop là. 4 mecs 0 fois, ok. Je vais pas trop vite, oh, c'est bizarre. On va aller assez vite quand même. Argo, je sais pas. Capitaine Tom. Toi, qu'est-ce que tu veux encore? Hop là, on va lui tirer dessus. Pas me faire suer, lui. Hop là. On va pas du tout dire, mais hop là, hop là, hop là.
Ça serait cool de le démonter. Ça serait un peu plus de fric. Et comme ça, attends, je suis combien on doit partir? Oh, je suis déjà désolé. Je me ramène à bien tout le monde. C'est dommage de te mourir dans la partie. Okay. Bon, je suis mort, c'est pas grave. Je suis mort lui aussi. Je l'ai même dépassé. Ouais. Ça, le score, c'est les sous qu'on se fait dans la partie. Kill, bah, vous savez tous. Et ça, c'est le nombre de fois qu'on meurt. Le gars 0 fois, il a mis 5. C'est lui là-bas. Oh, c'est lui là-bas, ouais. C'est lui. Hop là. Le fusillé. Ouh, comment il a fait? Il fait vite aussi. Ah, lui, il a mis l'autre là. Eh, c'était à moi de le tuer là-bas, là. Tu vas me connaître. Bon, je me tire, c'est de la merde. Bon. Faut y aller comme ça, là, cette fois. Enragé. On est connecté au serveur. Pourquoi ça bug? Bon, il faut dire au revoir pour cette vidéo. Attendez. Hop là. Hop. On va aller dans... On va faire une nouvelle vidéo cette fois de Wigger. Ça va être cool. Et après, je pense qu'on va aller faire un peu de score héros avec vous. Ça peut être cool. Ouais, je sais, ça prend du temps. Wigger. R-I-D-E-R, c'est cool le jeu. Je vous conseille d'installer si vous ne connaissez pas. Conseil d'installer. Le but du jeu en fait, c'est faut pas exploser. Attendez, je vais vous montrer. Charge. Ça prend du temps à charger, ça aussi. C'est chiant. Voilà. Alors, je vous explique. Ça s'en fout total. Je suis là pour vous dire. But du jeu. Avoir le plus de voitures. Toutes les voitures. Et il faut pas mourir. Quand on meurt pas, c'est cool parce que regardez. Record. Faut battre au record. Et quand on tombe sur le dos, on est cassé. Il faut appuyer pour accélérer. Et pour faire des saltos, je vais vous montrer. Quand on fait des saltos, ça nous fait gagner des points. On reste appuyé aussi pour les saltos. Et sauf qu'il ne faut pas tomber sur le dos, parce que regardez si on tombe sur le dos. Hop, on atterrit sur le dos, et normalement, hop là, voilà ce qui se passe. Alors, vous avez compris? Et voilà, et du coup, là j'ai fait exprès pour vous montrer. Mais sinon, je suis assez fort. C'est parti, regardez ça. C'est chiant quand il y a des bugs dessus. Normalement, c'est pas ma moto. Bon, flemme de changer de moto, c'est tout. Hop. Ah oui, et quand on fait des assez jolis trucs, ben voilà. Et hop. Et si on atterrit sur ces deux roues après un salto, ça nous fait x2.
Par exemple, vous faites 1, ça va vous mettre 2. Si vous faites 2, ça va vous mettre 4. Et si vous faites par exemple le 9, je vais vous mettre 18. Ce qui est 9, c'est hyper rare que j'ai fait. J'ai déjà fait 10, hein. Pas se mentir, 10. Et ceux que j'ai raté, ça m'a fait... j'ai eu un bug, ça m'a fait plus 20. Enfin, ça m'a fait plus 20, donc c'est normal. Hop là. Ouhou. Oh non, attendez. Ah oui, je fais. Ça mes trucs. Il y a un 4. Hop là, on va être sur les dents tout de suite. Ça va plus vite que ça, je vous rassure. Hein. Parce que là, il y a un bug. Quand il n'y a pas de bug, c'est bien. Ah, voilà. Faut surtout pas toucher un truc rouge. Sinon, on est éliminé. Et voilà, non. Bon, pas grave. Voilà, c'était juste pour vous montrer ça. Ça va gérer. Voilà. On va aller dans Score Hero, j'avais dit oui. Voilà. Score Hero. C'est parti. Ah, j'aime pas ces bêtes, ça, moi. Pas ça, moi. On va tenter de passer ce niveau-là, quand même. Ouh, ça pique, hein. Ah, hop là. On va baisser un peu le son. Voilà. Ah non, moi je veux pas ça. Hop là. Hop là. Tourner. Hop. Oh non. Bon, comment on va faire? Oh non, cette barre. Comment j'ai pu? Hop. On va continuer comme ça là. Si vous avez bien aimé cette vidéo, on va tenter de voir. On va essayer, ça serait cool. Si vous avez bien aimé cette vidéo, essayez de péter la barre des 5000 pouces bleus. Ça pourrait être cool. Et si vous connaissez pas les vidéos de Clash Royale, de BFA, vous devrez vous abonner. Sérieux, ça fait. C'est bien de s'abonner BFA. Autrement, il y a Sparkix qui est cool à s'abonner sur YouTube. Il est cool, Sparkix. Ça fout total. J'ai fait exprès. On va se tirer de ça. Il devient un peu chiant. Ouais. C'est parti. Je vais vous montrer une vidéo de BFA. Enfin, BFA, c'est tout Clash Royale. Je suis pas encore abonné à... Voilà.
Elle, je crois que c'est BFA. Non, c'est pas BFA. Elle, c'est une BFA. Et elle, c'est pas une BFA. C'est un ami à BFA. Où je suis abonné aussi. C'est quoi ce monde? Il est pire que moi. Et voilà. Salut à toutes les tweets et tweetesses. J'espère que vous allez bien. On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Clash Royale, les amis. On est avec Tous. Jamie.